Nagtuyu' kaw nag-ibadat dayn di ha dunya. Nagsambahayang kaw lima waktu. Nagbati' kaw pajar. Nagtahajjud kaw. Pagsakali pagdatung mu adlaw qiyamah, lusung kaw tuwi'. Dimatung man in bulan Ramadan. Nagpuasa kaw, nagtahan kaw sin hapdi'. Pagdatung pa adlaw akhirat, pagdatung pa adlaw qiyamah, naglawag na kaw sin karayawan mu. Nalulusung na kaw tuwi'. In ikaw nagtipun kaw alta'. Tipun mu in katan pangaltaan mu. Sambil nakapagsadakka kaw. Sambil nakapagzakat kaw. Himuwat-huwat kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pahala' dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' pagga adlaw mahuli, mayta' kaw bilang sin Allahu Ta'ala lusung? Siyunuan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ويأتي وقد شتم هذا. Dumatung ha adlaw qiyamah, in ikaw nag-iibadat, mataud karayawan mu, sa' in kakahinang mu ha dunya, naglalaka-laka. Nanukna', namung ligaw, nanganyaya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, سباب المسلم فسوق. In pagsukna' pa pagkahi Muslim, fusuq. Langgal sara', babag sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لعن المؤمن كقتله. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in la'natun mu, in pagkahi mu bariman, biya' da sin piyatay mu siya. In pardusahan madawhat mu. Unu pa in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? وقذف هذا. In pag-iyanun qadhaf, amu in iyanun mu in pagkahi mu manusiya'. Amu in namamarihala' sin ginhawa-baran, wala' mu kita' in siya nakapagzina, iyanun mu siya, "Ya zani, ya kaw," laung niya, "magzizina." والعياذ بالله, dayn di dusa dakula'. Subay ini in hallian natu'. Amu in makapamung kita pa pagkahi ta Muslim, in siya magzizina. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Sabunnal tuud, in manga sila manununa', nag-iiyan in tau yaun, dayn namayan ha usug atawa kan babai, namamarihala' sin ginhawa-baran nila. Bariman, iyanun mu magzizina. لعنوا في الدنيا. La'natun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di ha dunya, iban ha adlaw akhirat. ولهم عذاب عظيم. Iban awn siksa' kaniya salaggu'-laggu'.